Laauc Yaangh 17 zaang. Zoux hlo wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, bouh jienv siec norm bunh wuov deix siec dauh fin-mienh. Maaih dauh daaih mbuox yie, Daaih maah! Yie oix bun meih mangc zueiz jienv wuom camv nyei dorngx. Maaih mengh dauh hlo wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn hnangv haaix nor zuqc dingc zuiz. Lungh ndiev nyei hungh diex hienx ninh. Lungh ndiev mienh yaac hopv ninh hienx nqox nyei diuv nquin mingh. Singx Lingh gunv jienv yie. Wuov dauh fin-mienh ziouc dorh yie mingh taux norm deic-bung-huaang. Yiem wuov yie buatc dauh m'sieqv dorn geh jienv dauh hieh ga'naaiv nzanc siqv nyei, maaih ki Tin-Hungh nyei mbuox buangv nzengc hieh ga'naaiv nyei sin. Yaac maaih siec norm m'nqorngv, 10 norm jorng. Wuov dauh m'sieqv dorn zuqv jienv nyei lui-houx se luoqc caux siqv hongc. Ninh yaac longc yiem caux la'bieiv jaaix caux zien zou zorng sin. Buoz yaac nanv jienv jiem-bui, bui gu'nyuoz zaangh buangv. Ninh hienx mienh zoux nyaiv haic, zaanc haic, laih hlopv nyei sic. Yiem ninh nyei biorngh maaih norm mbuox, maaih maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei eix leiz. Mbuox se Mbaa^mbi^lon Domh Zingh, dongh zoux maaic buonv-sin caux yiem baamh gen yietc zungv zaanc haic, nyaiv haic nyei sic nyei zuangx mienh nyei maa. Yie yaac buatc wuov dauh m'sieqv dorn hnangv hopv diuv nquin nor, weic zuqc ninh hopv Tin-Hungh nyei mienh nyei nziaamv, yaac hopv weic tengx Yesu zoux zorng-zengx zuqc daix wuov deix mienh nyei nziaamv nquin. Yie buatc naaiv dauh m'sieqv dorn yie za'gengh mbuoqc horngh haic. Fin-mienh naaic yie, Meih weic haaix diuc mbuoqc horngz? Yie oix porv mengh wuov dauh m'sieqv dorn nyei maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei eix leiz caux ninh geh jienv maaih siec norm m'nqorngv, 10 norm jorng wuov dauh hieh ga'naaiv nyei eix leiz mbuox meih. Meih buatc wuov dauh hieh ga'naaiv zinh ndaangc ziangh jienv nyei, mv baac ih zanc maiv ziangh aqv. Maiv lauh ninh yiem wuov norm ndo haic nyei kuotv cuotv daaih ziouc mingh zuqc mietc. Baamh gen nyei mienh, dongh yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, maiv maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan wuov deix, buatc wuov dauh hieh ga'naaiv ziouc za'gengh mbuoqc horngh haic. Weic zuqc zinh ndaangc wuov dauh hieh ga'naaiv ziangh nyei, ih zanc maiv ziangh, mv baac aengx oix daaih. Naaiv deix sic se oix zuqc longc cong-mengh cingx hnamv duqv mengh baeqc. Wuov deix siec norm m'nqorngv se dongh wuov dauh m'sieqv dorn zueiz jienv wuov deix siec norm mbong. Siec norm m'nqorngv yaac zoux siec dauh hungh diex. Biaa dauh jiex mi'aqv. Maaih dauh ih zanc zoux jienv hungh, aengx maaih dauh maiv gaengh daaih. Mv baac ninh daaih, ninh oix zuqc yiem yietc caamx hnangv. Zinh ndaangc yiem, mv baac ih zanc maiv yiem wuov dauh hieh ga'naaiv duqv zoux da'betv dauh hungh, yaac zoux wuov deix siec dauh nyei yietc dauh, yaac hungx jienv mingh zuqc mietc. Meih buatc wuov deix 10 norm jorng se dongh maiv gaengh faaux weic zoux hungh nyei 10 dauh hungh diex. Ninh mbuo oix duqv zipv lingc caux wuov dauh hieh ga'naaiv zoux hungh yietc norm ziangh hoc. Naaiv deix 10 dauh hungh diex dongh hnyouv gapv eix ziouc zorqv ninh mbuo nyei qaqv caux lingc jiu bun hieh ga'naaiv. Ninh mbuo oix caux ba'gi yungh dorn mborqv jaax, mv baac ba'gi yungh dorn oix mborqv hingh ninh mbuo, weic zuqc ninh zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, gan ba'gi yungh dorn wuov deix se ninh ganh heuc daaih, ginv daaih ziepc zuoqv nyei mienh. Fin-mienh aengx gorngv mbuox yie, Meih buatc wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn zueiz jienv wuom camv nyei dorngx. Naaiv deix wuom beiv camv nyungc baeqc fingx, camv fingx mienh, camv norm guoqv, camv nyungc waac. Meih buatc wuov deix 10 norm jorng caux wuov dauh hieh ga'naaiv oix nzorng haic wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Ninh mbuo ziouc caangv nzengc ninh maaih nyei yietc zungv, bun ninh njang sin civ liv nyei yiem. Ninh mbuo aengx oix nyanc ninh nyei orv yaac longc douz buov mietc nzengc, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih hnyouv ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Ninh mbuo ziouc dongh diuc hnyouv, yaac zorqv ninh mbuo ganh nyei hungh lingc jiu bun hieh ga'naaiv, zuov taux Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih doix-diuc. Meih buatc wuov dauh m'sieqv dorn se gunv lungh ndiev nyei zuangx hungh wuov norm domh zingh.